Де дика дойла шу, боху, меле хилийла шу, иштта цомгуш, ДЦП йолуш, тяжёлой форме кӀант вара сан. ХӀокху баттахь 19 лет кхочуш. Иштта позвоночник разбаьлла цуьнан. Иштта кийра хьабеана, ши ког, ши куьг дӀахецалуш доцуш, чӀогӀа воьлхуш, вукху. Иштта Кургане даха ала аьлла дийцина дара, тахана новкъа довла дезаш дара. Кургане даха иштта аьтто а ца хилла, тхайн ницкъ а ца хилла, 280 тысяч иштта еш хьашт хилла еанера со. Фонде обратиться динера оха. Тхуна цигахь оьшуш дерг 280 дара. Деза хьо марша йогӀийла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай таханлера цхьаьнакхетар, АллахӀ Дала маршалла дойла кӀантана, вайна дуккха а ДЦП-ш чохь йолу хӀусамашкина, амма баккъала а сингаттам бу иза доьзалхочуьнгахь иштта цамгарехь. Цуьнга хьежа а хьоьжуш Ӏар, АллахӀ Дала маршалла дойла, Дала шайн дарбан тӀе а кхачадойла шу. Тахана шуна хьашто хилла долу и 280 тысяч вай рогӀера, вай махкара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондера шуьга иза дӀакхачадо. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай Аймани Несиевна, вай мехкадена, гуттар а миска халонехь волчунна гӀоьнчаш хилла дӀахӀиттина бу уьш, Дала шен дуьхьа дойла цара лелош дерг. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера тхуна накъосталла хилла, гӀо хилла. Дела реза хила, Дала сагӀа дойла, везан Дела, воккхун Дела, мел долу хӀума а Дала аьтто бойла массеран а, хӀара суна гӀо дина долу. Сан и внучка ю, Питере яга езаш ю и, хӀинца кхо бутт кхочуш тӀеялае аьлла цуьнан, и цуьнан операци ян езаш ю и. Диагноз цуьнан, рождённый атрезия и яц цуьнан, со свищем, иштта операци ян езаш хьал ду и, шегара жимма мо оьшуш еана яра со. У меня повторная операция на открытие сердца. Сейчас мне надо ехать, именно надо была помощь, чтобы на жильё, на транспорт, на самолёт, на билетов и на другие какие там понадобятся. И мне такая сумма, которую предлагал, на 250 тысяч. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала маршалла дойла цомгуш болчарна, шу хӀусамехь жима бер ду, дуьххьарлера кӀентан йоӀ ю, кхо бутт бен хан йоцуш, Дала мукъалахь шайн дарбан тӀе кхочур ду шу, Дала мукъалахь тӀаьхье беркате хир ю хӀара хьашто долу 150 тысяч рогӀера. Дукха беркат даьлла Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера и шу хаттар дӀакъевлина ду шуна. Иштта хӀокху вай бусулба вешин дагасане лазар долуш ву хӀара, сихонца операци еш, хӀокхунна хьашто долу некъан, новкъан, цигахь Ӏар-дахарна 200 тысяч иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондера хӀокхунга вай дӀакхачадо. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, АллахӀ Дала маршалла дойла цомгуш мел волчунна, иштта вай юкъараллин Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондера долуш долу беркат вай дийцина дера доцуш доккха накъосталла ду, доккха хӀума ду иза, Дала шен дуьхьа дойла. Тахана суна баркалла ала Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондан, сан гӀаддайначхьана суна гӀо дина цара. Питере йига езаш яра сан внучка яра, и сан аьтту ца хиларе терра суна чӀогӀа гӀо дина. Массо а адамийн аьтту беш хьабогӀуш бу уьш, Дела реза хилийла царна. Дала сагӀа дойла царна мел луш дерг. Благодарю фонд именно Ахмад Хаджи Кадыров, что нам помогал в сложный момент, который понадобится, чтобы поехать в Москву делать операцию. Огромное спасибо за всё. Дай Аллах дать им здоровья и чтобы было всё облегчили на других больных и помогали, как помогали нас.